Hai guys, tengok lihat kembali ini ada digital saya sudah kalahkan 500 subscriber. Saya guna gunting saja dengan sisir rambut. Oke. Telat set tak hilang. Bagus sekali ini gunting tergitungnya. Bagaimana? Lanjut. Langsung menggunakan gunting siring 1/4 6 mm. Oke. Belum beli klip mah, nanti beli klip itu siring dah memehor agak-agak tawa. Why jumpa lagi next episode gunting rambut.